Chini dofani borok rok bubagra hene kobor salai haine loge rolai tongbai haine chuba lai bubagra no loge maro lai nei jeng bubagra no masuba lai nei hene bubagra no botomani bangai masuba nai botomani bangai loge maro nai bono buborok sia haine mukmu lai loge rolai tongla ha hai na thong khlai lai Prodot Kishore Mani Kong kene sagui tongkha chini dofani borok rokni thani wo Bangladeshi rokno loge rolaya ni nangnai Bangladeshi no chubawa ni nangnai Bangladeshi no habagui rowa ni nangnai honoi sawi khana rogui tonga Greater Tripura land honoi sagui khana rogui tonga Bangladeshi no habaglaya ni honoi ege Bangladeshi no bubagra habagani honoi saibu loge rolai sinai pu Bangladeshi no madat khlainai hoibu loge rolai sinai pu bubagra angkene boni bumani gusti no bo bahai khlai narugui romanai bahai ke jaga romanai osok nuwa sogu boni sara mungsa wa sogya chini dofani borok no hajak mani kirui chini dofani borok no sajak mani kirui Bangladeshi no si hajak mani kobang haifani chini dofani borok rok kene hai mukmungui o na thong goja siba kana na thong siba hai ne bubagra no kaha honoi tonglai la Sini bangai kaha honoi sini bangai haya Bangladeshi rokni bangai si kaha Greater Tripura land Bangladeshi rokni bangai si Bangladeshi rokno ha bagui rojak nai si Bangladeshi rokni tongthai jaga rojak nai si je Bangladeshi rok je oroni wo phaiui je tongphai nei rok jungno sason khaiui suson khaiui sapagui tongphai nei rok no ha bagui ro nai honoi samani si bono ni sini dofani borok rok wasok layani nangu bubagra no tabo edisini election no vote rogui pass khai ro homali angkhelai jung komolui si thangnai ha rok honoi salai gei tong ha edisi o bubagra no pass khai ro hok angkhelai jung Bangladeshi no ha bagui si maro nai ha honoi si salai di Bangladeshi no ha bo bahai khlai gei bagui ro manai honoi si kobor sagui tongu Prodot Kishore Mani ko o Bangladeshi no ha bagui romaya khanai ha honoi kawui akongui boni meeting o phunugui ma tong ha emotion khai phunugui drama khaiui Prodot Kishore Mani ko kene drama raja boni bumung kene natok raja Prodot Kishore Mani ko natok raja si natok raja buchi bai khade chini dofani borok rok natok raja no logeta ro baidi ta chuba baidi boboni amani gusti no ha bagui rawani honoi sakthari tongma no logeta ro baidi sini dofani borok rok raja phanglang thung je phanunglang thung je sini ha no bagui ro nai honoi sai tong khangklai bono loge ro yakai tongmani nangu sini ha no ma bagya honoi sima salai nai khorang mati salai nai Prodot Kishore Mani ko nung ha ke ha bagui rawani honoi samani sayakho nung raja phanu nung omo hai khlai ha bagani ro honoi ta sadi je baksa salayu rajani hawo tongoi rajano no hono honoi rajani hawo tongya chung chini hawo no tongu chini hano naikolui kaha khlayui soroksa khayui tongrodi honoi si je proja ro je public ro chini dofani borok ro tax rogui karas rogui khazna rogui tongu inke Orang bai si bonai kolui akongui desono rok khaklai tong rogu o raja rolaya juddu rogbu raja odar si rogu juddu rolai ronai juddu rolai nai senapoti si bosi rolayu sena rok si desono rok khaklai juddu rolai tabok je India wo pradhan mantri desono je rok khakai nai pradhan mantri no joto no tax rogui akongui public rok tongu sarkar no tax rogui eko orang baisi bo palayui je kuri rok no nayu kuri rok no rogu tei desono rok khaklai tongu khlaiui desono basogui tongu je juddo rolai nai inkene sena rok siralayu je o sena no control khainai inkene general khayu jemon ayeni Rajani jugo ras amalong kene senapoti khayu ta ganatantra ni jugo kene general rok khayu to general si
control khayui akongui tongrogu desono rokha khairogui ike pradhan mantri order onaisi ike pradhan mantri ni karakal pai khaingke ne o je rang no bothung boni rang holi main paiya bo o public rok no khoros khaijak nai honi bo o public rok ni bangi ne yaka gei ma kalangu ike raja bo bo hai khlaiui ne public rok ni bangi honi ne yaka hui rawani nangmani apano orang no boya kalia khayi koros ni rang no thong nu bo nu nai paila ha boni rang honoi buino keno de public rong ni naikol jak nai honoi ro lia khlaiui nagui sai paila ha ingke rang kabang ma angui tong la ha busi bai kade sini do phani borok rok tiki sa jai ke wang soguya kongoi ba begui logero bai di hai buba gra hani bor tong ma bai ingya Bangladesh no logero tongkha chubai tongkha ke buba guru bro loge taro di honi ma salai nei do sini do phani borok rok joto no koi be jabu